Hello, baengh orn mienh muoz-doic, hitv naaiv Lungh Aanx yietc dingv zungh 34 buon oc. Yietc dingv yietc norm ziangh hoc 34 buon aqv. Hitv naaiv yie cingx nyanc Lungh Aanx oc. Mv baac zoux gau wuov deix mueiz kuang oc, mueiz jaax nor. Taux hitv naaiv, hmuangx zoux gau zoux hmuangx, zoux taux zuqv norm ziangh, hmuangx zoux taux zuqv norm ziangh hoc, hmuangx, hnoi zoux taux lungh muonz zuqv norm ziangh hoc nor. Ih ndorm naaiv, ih ndorm zoux taux hitv naaiv yietc norm ziangh hoc. Hnyouv sie haic, oix nyanc hnangv haic. Jangx jangx nyanc baac hnangv mienh muoz. Bun mienh muoz mangc gaax yie nyei mueiz jaax zoux duqv hnangv haaix oc. Nor naaiv, naaiv zoux duqv hnangv nor deix naaiv. Naaiv nziex mienh muoz-doic mbuo buatc jiex maaih deix mienh buatc jiex, maaih deix mv buatc jiex oc. Uix mueiz nyei mienh duqv buatc jiex, mv uix mueiz nyei mienh mv buatc jiex naaiv. Ziex norm oc, yietc norm, i, buo, biei, biaa, juqv, sic, hietc, nduoh, zietc. Ziex norm, ziex norm naaiv. Naaiv zoux daaih mv benx nor. Weic naaiv ndiangx mv yaauc zoux daaih hnangv nor deix hnangv. Zoux daaih huiv huiv niuv niuv nor. Zoux daaih fong fong caux nor. Naaiv yie kuv lui deix naaiv. Naaiv kuv naaiv buo norm kuv naaiv. Gong ov mienh muoz. Hitv nor se dorh mv deix nzunc hlang naaiv, naaiv se hlang oc. Naaiv dorh daaih cunx mv deix kuov naaiv, cunx mv deix kuang jaax nyei kuov naaiv, cunx jienv naaiv, yietc bun yie lui jienv buo norm kuov naaiv, buo norm kuov naaiv, cunx diuh hlang nyei naaiv. Maaih deix mienh fai janx oc, ninh mbuo se cunx hlieqv, maaih deix se cunx dongh. Maaih nyungc hlieqv mv haih nzingx, maaih nyungc hlieqv haih nzingx nyei. Se gorngv maaih nyaanh oc, se maaiz mv haih nzingx hungh hlieqv daaih, wuov nyungc hlieqv daaih cunx baeng oc. Se gorngv mv maaih nyaanh oc, se maaiz haih nzingx nyei hlieqv daaih baeng corng jienv naaiv. Se gorngv an hlieqv yie, yie buatc an hlieqv naaic ninh haih nzingx nyei, an hlieqv yaac mv yaauc nor. Yie an naaiv, naaiv se jiuh hlang oc, naaiv se an naaiv jiuh hlang nzingx. Nyungc hlang naaiv jien nyei, baeng mv nangc haih dangx nor. Nyungc hlang naaiv yaauc nyei, an jienv yaauc nyei. Zoux gong aqv, mienh muoz. Zoux dangh hmuangx oc. Naaiv, mv deix naaiv, cunx mv deix hlang naaiv nziex yietc norm ziangh hoc fai i norm ziangh hoc ziangh aqv. Hitv naaiv se lungh aanx i norm ziangh hoc lengh deix aqv, i dingv zung lengh deix oc. Zoux taux biei norm ziangh hoc biei dingv zung se nziex ziangh aqv. Naaiv baeng jienv hnangv nor deix naaiv mienh muoz. Hnangv nor deix naaiv. Mienh muoz, hitv naaiv buo norm ziangh hoc biaa buon oc, buo dingv zung biaa buon. Yie baeng jangx Zoux ziangx wuov deix hlang aqv. Yie zoux ziangx mi'aqv loh, naaiv yie baeng ziangx mi'aqv loh. Naaiv hnangv nor deix naaiv, baeng jienv hnangv nor deix naaiv. Naaiv nor deix se weic haaix nyungc baeng mv deix hlang orqc. Naaiv se gorngv mueiz ninh, haaix dauh mueiz orqc, mueiz zoux pen daaih, zoux wuov deix pen mueiz nyei bungh orqc, zoux pen daaih an jienv, ndiux jienv naaiv orqc. Ninh njiec naaiv hlang daaih nor, mbuo hnangv nor deix zorqv mueiz nyei pen orqc, hnangv nor deix bouh nor, nanv nor jaa jiex daaih orqc. Se ninh wuov deix pen ninh cingx mv haih nauv fai gorngv ninh mv nauv dorngx ninh mv haih piou njiec orqc, fai gorngv nauv njiec orqc, mueiz bungh orqc. Se gorngv mbuo mv baeng hlang orqc, dangh mueiz bungh hnangv mbuo hnangv nor deix naaiv, hnangv nor deix yietc mbienv jiex orqc, yietc mbienv jiex nor, mueiz bungh ninh haih ndortv njiec ga'ndiev ndau mingh nor. Dangh mbuo zoux mv jienv orqc, ziouc hnangv nor deix naaiv ninh maaih deix hlang naaiv, dangh maaih deix hlang baeng jienv naaiv ninh, maaih deix hlang baeng jienv qorng jienv naaiv ninh, mueiz bungh ninh mv haih ndortv njiec ga'ndiev lorqc, mv haih ndortv njiec ga'ndiev, mv haih nauv, mv haih waaic nor. Zoux jienv hnangv nor deix naaiv ninh yaac nyei. Naaiv zoux duqv zieqc nor naaiv. Se mueiz-fang orqc naaiv. Se nor zaangh nor mueiz-fang, mueiz-fang. Naaiv se dongh mv deix jaa mv deix kuang daaih an bieqc naaiv gu'nyuoz wuom mueiz nyei, uix mueiz nyei orqc naaiv. Hnangv nor deix naaiv. Mienh muoz mangc naaiv. Naaiv hnangv nor deix naaiv. Mangc gaax orqc naaiv. Naaiv ga'hlen ninh maaih deix qangx nyei bun mueiz jiex naaiv qangx nyei lorqc. O, naaiv yie zoux ga'nor, mangc gaax, zoux ga'ndiev nangv deix mingh fai, ga'ndiev hlang haic o naaiv. Ga'ndiev hlang deix mingh. I norm buoz-ndoqv hlang nor. Maiv gunv hnangv haaix ziouc hnangv haaix lorqc. Wuonx duqv jiemv mueiz ziouc benx naaiv. Naaiv norm mueiz-fang naaiv wuonx duqv biaa norm jaax orqc. Wuonx duqv biaa norm jaax. Se gorngv caanv nor wuonx duqv zuqv norm jaax nor. Naaiv se wuonx biaa norm jaax caux zuqv norm jaax. Se gorngv mueiz mv nangc caanv nor, se gorngv mv zeiz orqc. Se gorngv mueiz yuoqv nyei hnoi orqc, yuoqv nyei hnoi se wuonx zuqv norm jaax benx naaiv. Hitv naaiv biaa norm jaax, yietc, i, buo, biei, biaa, biaa norm jaax aqv. Se gorngv yuoqv nyei hnoi orqc, yuoqv nyei hnoi nor se nziaaux zuqc wuonx hnangv nor deix naaiv. Wuonx zuqv norm jaax bun ninh yiem hnangv nor deix. Yuoqv nyei hnoi naaiv, hnangv nor deix naaiv zuqv norm jaax naaiv. Se gorngv juangv nyei hnoi naaiv, juangv nyei hnoi, juangv nyei lungh orqc, wuonx deix biaa norm jaax hnangv. Se gorngv maaih mueiz caanv nyei se wuonx biaa norm jaax hnangv. Se gorngv mueiz mv caanv nor se nzunc baav nziemx wuonx yietc norm jaax fai i norm jaax ninh maaih nyei. Maaih deix mueiz ninh kungx maaih yietc norm jaax nyei mueiz hnangv, ninh yaac maaih i norm jaax nyei mueiz, mueiz zuqc mueiz caanv. Mbuo ganh mangc gaax fu nor, mbuo mueiz orqc. Se gorngv juangv nyei hnoi nor, mbuo ziouc an jienv naaiv mbu'ndongx orqc, nor ga'hlen naaiv orqc, nor ga'hlen naaiv aqv zoux, zorqv yietc kuaaiv benv gan nor jiex nor an jienv njiec nor ga'ndiev mingh, caux an yietc kuaaiv nor ga'ndiev nor bun mueiz nyei mbu'ndongx nor, mueiz nyei mbu'ndongx ninh cingx mv juangv. Se gorngv mbuo zorqv daaih an naaiv ga'hlen orqc, naaiv mv kuaaiv naaiv benv bieqc nyei naaiv ninh, mueiz ninh ziouc haiz naanx ziouc juangv orqc. Lungh juangv daaih naanx naanx yiem gu'nyuoz mueiz haih daic. Se gorngv mueiz caanv nangc haih daic. Se gorngv mueiz zuqc nor, se gorngv mueiz kungx maaih naaiv deix i norm jaax fai yietc norm jaax nyei mueiz, maaih deix mueiz ninh kungx maaih naaiv i norm jaax nor. Se gorngv mueiz zuqc naaiv mbuo wuonx jienv hnangv nor deix naaiv, zorqv kuaaiv benv gan nor nqaeqv jienv nor jiex naaiv orqc, bun mueiz yiem mv bung naaiv, mv bung nqaeqv benv orqc. Nziex mueiz jiex mv mingh, jiex mv mingh dongh hlaax, nziex jiex baac hnyangx nor nziex mueiz haih daic mingh nor. Maaih deix baav mueiz zuqc nyei, yie buatc mueiz maaih deix baav kungx maaih naaiv yietc norm jaax nyei mueiz orqc. Se gorngv mueiz caanv nyei naaiv, Mueiz caanv nyei, mueiz caanv nyei se maaih biaa norm jaax nor, buo norm jaax yaac maaih nor. Mueiz mv caanv nor buo norm jaax, aengx caanv deix biei norm jaax nor. Se gorngv caanv taux biaa norm jaax gauh yaauc gauh longx nor, se mv nangc haih maaih nor. Maaih yaac yaauc nyei, mv haih maaih naaiv. Ih zanc naaiv mueiz zuqc nyei, mueiz maiv siangx. Nyanc doqc lov mienh muoz. Naaiv wuonh daaih nyei doqc oc. Naaiv dopc maeng fai dopc yaangh fai haaix nyungc doqc naaiv. Maaih deix mienh heuc doqc buoz doqc, maaih deix mienh heuc doqc yaangh, maaih deix heuc doqc luoqc nor.